Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita ket naggapo ken ni pagayam Marlene iti Quirino Province. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't nilakay ko ti agabroad, idi nagigiddanan ang nag-eskwela, dagiti talo nga anak mi. Dua iti high school, ken may samet iti elementarya. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marlene, dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Ay, narigat una yung tibiyag tayo. Naputdan tayo manan iti kuryente. Kababayin pa ikit din kadagiti kakaaruba. Tanang kasipsip mo dahiti balay. Inakumutang kininanam iti pagbayad tayo iti kuryente. Mapan ka manin umutang. Adun ti utang takan ko na. Mabayadak to amin dagitayin to makabroda. Ipilit mo talaga ti agabrod. Anya nga iti mapasama kiti panagbiag tayo. Madak lang dito apa extra iti trabaho. Walter, di mo ka dinadamdamag dagiti nagsinang agasawa. Gaputa nagabrod ti maysa. Sana mapasama ka dahil takadata, Marlene. Diyak itulog. Iso nga ituloy ko ti agaplay. Kaya't ko ang makapana ko na dagos. Tapnusan tayo nga agrigrigat akastoy. Ni Walter ko mati umay. Ngam kalat ang nagpa-Manila. Tada ka no interview na. Ha? Apa yan nagpa-Manila? Agab-abro na na. Pinalubusang batlaan. Anya ngay kat naputdan kami manan iti kuryente. Ay, kanayong batlaan ng nakasta. Iso nga rin imbaon nak ni Walter nga umay bumulod iti kwarta kada kayo. Bayadan ng tukan mo ito maka-abroad. Pagpaagas ko kumada iti kwartak. Ang amanya nga, ipautang ko na kada kayaw. Tamas ka sa pulan nyo mat. Agyaman nanang. Kumusta ti panag-apply mo na kay? At dan employer ko, bakit? Nagbihitan? Ado ka no ti kasapulan da amang mangged. Iso nga inalada kami adagos. Adda ka doon? Wen bakit? Adda na amok ang agayem ko iti Manila. Paadamot lang nga Ilocano. Nasaya at mantukasta. Barang aggitan kami nga ag-flight. Agpada kami nga miniti kumpanya. Ay nalakay. Yapuram ti mapan. Kasapulan tayo at talaga ti kwarta ita. Ta dumagtakkelan dati ti anak tam. Nagpawitan ni Walter, nanang. Iso nga umay ko bayadan dagiti amin nga utang ni kata kayo. Ay nagsaya atan nga inokasta. Kat, kumusta nga ni Walter ijay? Mayat ka no di nangala katakwat a kumpanya, nanang. Kompleto da iti pagyanan. Di laang ka nung dati katangan da. Saan ba't laang marigregata rin abroad? Saan ka no, nanang? Kat no, nag-video call kami. Limok magpaikit di Nasaya at lokasta. Hay, naksayan mo't laang ti panagdandanan ko. Impakita na nga rin di pagtatrabahuan na akumpanya. Ay na, naglawagayan, nanang. Kan ado da a Pilipino ang trabaho ijay. Aya, ay palagi pa ang tunggal agtumtum kayo. Aliklikan na ti sulisog. Sulisog? Ninanang mo, tilay bagbagan. Ay katuan mo't anak ko. Anda bang bangag ko nga ado ka ti sulisog a babae di ta abroad. Saan naman siguro nga aramidan day tananang. Agasawa kami. Kan adan anak mi. Mapanunod na kadipay lang, nagbabae. Anya ti maipay ko kan ka, ma'am. Siyak ni Marlene, sir. Nasurukin ng abulan. Adinak inawawagan nila kay ko. Amok ang matulugan da. Tada kayo ti agency na dito Pilipinas, sir. Kaya't mo asawan. Saan na kayo nga awakan?
Wan, sir. Si Mardang matang ti panagpatulod na kada kami iti kwarta. I-check ko dito yung record may tinagan na. Ang masigurado kan ka, nga amin ang maipatulod mi nga agtrabaho iti sa balya pagilyan, kat adada iti nasaya at akasasaan. Tamamuan milata, no adada iti paggad. Kasta ka di, sir. Wen, tada kami ngamin ti madaksan, ano baybayan mi ida. Nasaya at nung kasta, sir. Dahito, nakita kong ti profile na dito computer mi. Mayat mo ti kasasaan na iti lugar na ayan na. Regular na iti ti sweldo na. Awan ti makita ka problema iti kasasaan na. Apay nga rin saan na kami manlaang nga awagan. Dahito ti jak masumbatan. At damot day off da. Tapno maawagan na kayo kuma. Sir. Awan ka ni tigayem na. Nga amamom amabalin mo ang kuntakan. Tapno agdamag ka. Hello. Siyak ni Marlene. Asawa ni Walter. Pasensya kanta na disturbo ka. Sika lang amin ti mabalin kong awagan. Maawatan ka, Marlene. Mano nga minon abulan, asaan nga imawawag nila kay ko. Kat madanagan akan ko, ana. Kasta ka di. Kinakundo na, ag-roommate kami. At dahil dyan kusina, aglutluto iti kanan na. At dan sa papanan na, mabigla nga, tayo na kaya ba? Sige, katagyaman na. Uray siya, kat maladingitan ang ba't. No apay asaanan no umawawag ni Walter kada kayo. Awanan, nanang. Saan ko namang namnamapay? Talaga binaybayan na kami ni Walter. Saan ka ko bang agpanunod iti kasta? Ada na kaibagakan niya, ngadan sa kanong babae na. Ay, unay mo tan. Daita, ti pagmutput nga ka mapasama. Kasano kami kadagiti anak ko. Iso nga ita. Siya kung ti agbirok iti wakas. Ay, no kumata makatulong akpay balasang ko. Inak agpatulong kadagiti kakapsat ko. Jakman kayat nga aramidan daytoy. Ngam kasapulan. Tapno saan kami nga agbisin nga agiina. Itatagrig-rigat kan. Malagip mo tiyo masidag kada kami? Manang. Idi pailaan, binalaagan da kan, asaan aday di klase alalaki ti pakiasawaam, tanaesem iti babae. Naman niya ngay, sinurot mo latatirik nam, kat nakiasawa ka kankwana. Napan kayo pa'y nagyan iji ayanda, tapno saan da ka ang mapakibyangan. Di pa'y napasamak da ita, manang. Saan mo kuman nga isuklipay? Nagabrod nila kay mo. Ngam nagsardangan ang nagpawit iti kwarta, tada babae agas-gastusan na ijay. Wan mana. Kat ita, umasidag kan kada kami. Tapermi arigat mon. Tulungan da ko, mamana. Ay, sige, tulungan da ka. Saan da ka mo tamabalin abaybayan, takabsat da ka kat naroon. Ang anong sama, ti aglako-lako. Aramidot da ita, manang. Agyaman at tamatulungan da. Nalpas ko man ti kontrata ni Walter. Kat nakaawit ko man dito'y Pilipinas. Uy, nanang. Ngam, awan mo't. Saan mo ta nagaw-awit? Kat kalpasan ti mano atawan. Saan tayo maamo no nagawid iti Pilipinas? Asan ang nagpakpakita? Wano, adapay lang iti abroad. Ay, Jack abo, no anya ti panunutan, Marlene. Panaguna, nagawidan iti Pilipinas. Ngam, sabali tinagawidan na. Ay, sa dino kumangay tinagawidan na. Nalapit, iti balay ti babae na.
Uunay mo ni Walter. Saan na nagpampanunod? Imbag lakit din, tadadagi di kakapsat ko amang tultulong kanyak ida. Uri na kangagag iti ang kakasakit asawa. Ngam saan na kabinaybayan. Ay, Agpakolehiyo ako, nanang. Kabaalak gayang nga isa kadagiti anak ko. Uri no agmay saak lang. kaasi ka ba, anak ko? Saan niyo kumapanunutan dayta? Agpaimbag kayo kiti. Tapno makarwar kayo diti ospital. Naimbangal daw mo, Marlene. Kasla mabigbig ka Siyak di gayam ni Walter J. Abroad. Malagip na. Ay, Juan. Si kagayam di ka video call ko iti. Umay ka, umunag ka. Agyaman na ka. Agtugaw ka. Pasensya ka diti balay mi. Diyak masango ti agdalwas. Ngamin, mapanang aglakla ko. Kinapudno na. Biniro ko pa'y dayto'y balayo. Nagforbudak ngaminan. Kasta ka di? Well, nakaurnungak ngaminan. Kat plano mi kan ni Mrs. Amang ipatakder kami iti negosyo apagudyan mi. Nasaya ak man ta kasta ti plano yun? Ni Walter, nagawit ka di dito'y balayo. Saan mi anakit kita? Saan ang nagawawit? Ano kasta? Nagawit iti balay ti babae na. Dayta mo ti atag ko. Saan ko apirpir dyan? Ngam idi nakaawat iti dakkel asweldo. Sa baling tinararamid na. Nagsugsugal. Nagbabae. Katidyak kayat nga inaramid na. Binaybayan na kayo a pamilyana. No iti, uray at lagsang sangit. No mangmangag ko dagita nga istorya. Ngam no ita, timmang ka na ito'y puso. Iso sa anak mo na masaktan pa'y. Ay, namin ano a binagbagaag. Ngam sa anak adendenggan. Inaramid na latati kay kayat na. Isu ngamin ti pagragsakan na. Isu asaan apa anawa. Nalipatan na kami anaming pinsan. Naragsak na ta. Kalpasan ti inaramid na kada kami. Ay, ano siya ka? Mabainak. Uray ka ano man. Diyak aramiden day iti pamilyak. Imbagkan ka, tadaan ka iti kasta ka panimutan. Nagasat unay ti asawa. Sige day talaan ti umay ko ibaga. Agyaman na iti panangipakaamon kanya. Marlene, nukas pangarigan, isubli kong tibulot ko abiyag. Ibagam tulatan ka ni Walter. Nanang, at idugpay ti biyagyo. Nakapsuta ko, balasak ko. Barikrik-nak, asaan akong agpayang bahay. At idugpay ti biyagyo, nanang. Awatam ka di pa'y ni Walter. Nukas pangarigan, dagsubli pa'y ka na kayo. Nanang. Ika'y kararag ko, asapay ko ma. Tagbalbaliw ni Walter. Katsobran na kayo ang pamilyana. Nanang. Mailiw ako na yan kagkuana. Ngamsaan tayo mat nga ako. No sa tino ti ayan na ita. Napaggraduar mo ti inauna nga anak mo, Marlene. Uwahan, manang. Kat ko nanamot nga ituloy na kano ti agadan. Agberok iti trabaho na. Kat ison ti manggastos iti panagtuloy na. Nagnakam mo tanday nga anak mo. Una, tapagadalik pa'y mo dagiti kakabsat na. Ay na, aginanaka mo tan, Marlene. Napigsak pa'y. Amo, napigsa ka pa'y. Ngam sikat iti makdar nga ama kan ina kadagiti anak mo.
Agasin may arigat dayta. Kasladyak pulos marig na tirigat kumanan. Tanakitak mat asaan anasayang dagiti sakripisyo. Tanagagat nga agadal dagiti anak ko. Saan ka di pa yan nagparparik na ni Walter kada kayo nga agiina? Panagkuna, saanan nga agpakita pa'y dayjay. Naragsak sigurong itibiyag na. Linipat kong ti ayat para kankwana. Saan may magtan nga orayan ti panagsublingan. Asino nga taaya ti sangail. Sapay mapana ko naglako. Mabitlaan. Tulungan ako, Marlene. Walter! Agad tinagapuak. Masakit ako na eh. Tulungan ako, Apa nga ka dito ospital, Marlene? Mana? Asino din yung ospital mo? Ni Walter. Anya? Nagsumli na dyan lalaki? Maasya na, kaputan na kapsuan. Madama nga eksaminan na kiti doktor. Di la mabait. Itatagsak-sakit. Sana kayo lang nalagin. Di mo pala pinapanaw. Nagpuskol ti rupa na. Sininaan ka ng babae. E di saanan ang makaidol iti kwarta. Imut-utang ka iti pinagplete na. Tapno makaawit ka ta kami. Awan babain na dahi ta lalaki. Papanawan kiti. Sa dino kumati pagkamangan na. Pimusayan ti inana. Iso at tulunga, mana. Adu ti mangmanged ko apanangom si kanyak dagiti kakabsat ken kakabagyak. Tainawat kumanin ni Walter iti pagtaengan mi. Maasyanak namin, taimbaga dagiti doktor asaanin nga agbayag pa iti biyak na. Gapo iti sakit na. To'y pagayam mo, Marlene. Marlene, pagayam ko, masakit nila kay mo. Kat imbagan ti doktor ti kasasaad na. Ala, aramidem ti responsibilidad mo kas asawa. Takasta ti na Christian Juan nga aramid. Ano sa maiwanan? Saan na kayon ang matulungan a pamilya na gapo iti sitwasyon na? Ngem ti Diyos ti makaammo amang subad iti dayta nga aramidem. Buano papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Marlene iti Quirino Province. Tampok dito'y programa tayo. Dear Mr. Lovely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lovely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga itay ikanbiyag ita kat impatulod ni pagayam Evelyn iti probinsya ti Quirino. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lovely. Agtawanak iti 35 adda kaayan-ayat ko. Sangapulon atawen ti relasyon mi. Simango iti nakaro apan nubok ti relasyon mi. Idi na destino ni Kevin ijay bataan. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Evelyn. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Longy. Hello, babe? Anya dyan text mo may destino ka iti bataan. Puno day ka. Kasarsaritak dito ni Mami. Pagkita ta, tapos palawag mo ka. Oh, sige. Urayak na ron, tagsarita tanto manan. Bye! Amom ka dino anya tinarigat, no agin na dayo, di agayan aya? Amangan no makasarak iti sabani. Sangapulon atawan ti relasyon ni. Isukat na katapay iti sabani. Agkasar kayo nga minan, sakbay apumanaw. Saan ka di ang nakababain asyak tin mangibagakan kwa na iti dayta?
Apay ko makababain. Sa nga pulo na tawon ti relasyon nyo. Nga malampay lang ti agbain. Padasok ang nga ibaga. Oray simple lang ang kasar. Tapno sigurado asaan na nga isukat iti sa bali. Saan na kaya't ni Mami nga pumanawak? Amunot namin asikati paborito na nga anak. Evelyn, makauray ka kadipay. Mano kadipay atawan to urayan. Diyan mo. Duwala siguro atawan. Anya ka nagkasartan sakbay ako manaw ka. Oray simple lang. Diyak pa'y nakasagana ita. Ay-ayatan ka. Kat diyak kayat asimple lang ti kasarta. Kayat ko, tay kaming inaan at rahi di boda ti isuot mo. Sana basta-basta akasarti pa ay kukan ka. Kasta kakapatid kanyak, Evelyn. Talaga ka di amapan ka, Kevin. Kung manong, nakasaganan dagiti gamit ko. Ken ada ni Evelyn akadwam amang itulod kanyak iti terminal ti bus. Evelyn, palubusan ka din ni Kevin mo madayo? Anya ngay no isumat ti kayat na manong. Nagdadakkel dagiti tabag nga awit mo. Kaslasan kang agsublipay. Ni manong met. Gayam, ingka kasarita ni Mami Jesselid na. Tay-tay pa ni agsangsangit. Agsangsangit man Saan lang aming nakayata pumanaw ka? Sige, tayo nakasarita. May ka, Evelyn. Hinta kasarita ni Mami. Panawan na kunti anak ko. Mami, hindi ka din nagsangit. Nadagsanterik na ka pumanaw, magsangsangit ka. Mami, siyak ni Evelyn. Di kaayat-ayat ni Kevin. Malagip na ka din. Sika ni Evelyn. Nagpintas ka gaayang palaasang ko. Agyaman at Mami. Kasta umisam ka. Babe, kanayon mo kung mapasyaran ni Mami dito ibalay ha. Uray linawasak nga umay dito ay Kevin. Oh, nangigyo, Mami? Agad-anad ka iti papanam, anak ko. Di mo baybayan ti salutak mo. Naitulutan ni Kevin. Nakalugan mo't adagos iti boss. Wan merod mano. Ay, pampanunutag lang ti relasyon. Agasan day ta. Sa nga puro at taon nga agayan ayat kayo. Diyak mo din pagharap amadangan mo ti kastoy kabayag a relasyon, mano. Saan kami mat namin nagap-apang. Maawatan mo iti tunggal na isa. Da kami kan ni misis ko, 5 sala nga bulan na nagayan ayat kami. Sakbay nagkasal kami. Adan sa talaga kasta, mano. Awi sa mun ni Kevin nga kasar kayo. Nabayag una yun day ta sa nga pulo at awin. Duapay ka no atawon ti urayag, mano. Duapay at awin? Makauray ka pa, iti kasta kabayag at awin, nading ka. Anya ti pampanunutan na ayaday ta akid. Tadi nakapayla ikalaysa. Iday ka pa'y asap sa pulan. Sa dino ayaw tinapanam. Imawag namin ni Kevin. Sapay nagbayag ka nga awan. Kasamo, nagadumot namin nga istorya na may papan iti trabaho na. Namiss na ka lang, day dyan. Ay, akasam, day ta nasurok amay sa oras nga awan ka dito opisina. Dimpig saan? Amang mamamag na ka ni boss. Di na ka lang maawatanan. Kat ipadayo nga ron, di love of your life. Kung nakarod asaan aron doon nga umang-awag during office hours. Kaya't nangarod amang nagtaboses mo. Nakapulkul Uray ti rabi. Agkaraawag. Isupay ti pakapulpuyata. Kaya't nasawan. In love apirmikan ka. Mami, mangan kan tadda bisitam intun madamdaman. Sino day ta bisitag? Ni Kevin ka di. Isuti kayat ko amang pagan kanya. Mami, amumet, napan iti adayo ni Kevin. Kasta ka di. Ay, nalipatan man na nakon. Isunsan day ta jay bisita, Mami.
Mabit lang tayo naklukatan ti Ridaw. Kumusta, Mano? Umunog ka, ading ko. Kunak mo inton malam ka nga umay. Day off ko ngamin ita. Iso na sapak na imay. Kasta ka di? Umay ka. Mapantay ti ayan ni Mami. Pakpakanak namin. Saan makayat timangan? Tani Kevin kano ti kayat na amang pakan kang kuana. Mami! Addan ti bisitam! Kumusta ka, Mami? Sino ka tayo? Siyak ni Evelyn. Di kayan ayat ni Kevin. Auon, palagip ko. Manong, siya kung timakbakan ka ni Mami. Kababain matkan ka. Saan? Anya ka ta kababainan. Sa bagay, awan ti sa balik ka na tayo. Maikamang kanton iti pamilyami. Dahito iti litrato ni Kevin iti ubing pay. Kita Uy, naglukmagmat gayang idi, Mami. Wan, kadno nalaing nga binamangan. Ngam ita, kimputong, tanagado ti trabaho na. Kan napili nga minan iti makan, Mami. Adon ti di na kayat akanan. Ay na, agyamanak, tayo may kasi marungkat iti balay, balasan ko. Kasla ni Kevin, ti kadwag, gapo iti kadam. Tangay nalpas kayon anangan, tumaran yung magtanda nito'y agas yung mainsagana ni Manong. Nakadun na kita tumarag. Karaman pa'y namin dito'y dagiti vitamins mo, Mami. At iti danong, agtumar kayon. Uwan, balasan ko. Tumar kami, tapno pumigsa. Agyaman na ka, Evelyn. Tay may mo binisita ni Mami. Nakaragrag sa kadayjay. Ado tikinan na. Impakita na pa'y kanyak dagiti iduldunin na pictures ni Kevin, idi ubing pay. Katno kanayo na nakapandag ijipungan na dayjay alitrato. Nakita nga rod, Mano. Madamag ko man. Adalata ka ni komunikasyon nyo ka ni Kevin? Adda Mano. Kanayon nga umawag kan ag-text. Nasayahat maglukas ta. Rumbang lae, nagtali na tinapintas a komunikasyon nyo. Apa yan? Nagsuysuyag ka ba na mag-isarsarita kanya? Kasano kat parbangan. Adda pa'y trabaho. Kan adda magtrabaho. Saan ka di? Weng, yan kaya't ka pa makasarsarita. Babe, ado pa'y tibigat na pa nagsarita ta. Sige man na, maturog ka nga rote. Kat uray si kamot Awan kaya, nagyaman na katabi ni Sita ni Mami niya balay. Naistorya ka niya ni Manong ko. Saan ka di nagkariakan ka? Amapan ko bisbisitaan ni Mami. Isumaron na mababain ako. Pasikan ti mga raramin iti responsibilidad ko para kay Mami. Mabain ka pa'y laan man. Kat imbilang kunto'y bagikas pasat ti pamilyayo. Good night na road, babe. I love you. I love you too. Good night. Awan sa awag kan ka ni Kevin ita Imbagak namin asan na umawag no dak di opisina. Tado ti trabaho tayo. Ay, pudno da ita. Sapay agmon-monitor ni boss. Ay, iso nga rod. Narigat ti maungtan anya. Good. Kumusta gayam ni Mami na anapan mo sinarungkaran? Nakapsot. Nagkusim amangan. Ngam, amo, idinapanag ijay. Rimagta kan nagadu ti istoryana. Amom, mariknak ada kayo at talaga ka ni Kevin, ti agkagasad. Kita man dita, paborito da kapay iti pamilyana. Kinunampay, kasama ti marikrinak. Iso ti soulmate ko. Ay, inidapan ni Kevin ti cellphone na. Saan na kan anak kasarita, Evelyn? Sana bahala, Manong. Naku na mga min, asaan na kan awawagan.
Wala rin mano. Ngam, adun nga awag kang text ko kang kuana. Di na mo tan kaya't asumbatan. Apay may nga ta? Ada ka di sa inyo anak kinawatan? Awan mo ti mo. Kalaat mo tlatan ang nagsardan na imawag. No siya ti umawag kang kuana, agre-ring mo ti cellphone na. Ngam, idepan na. Bayam, kasaritak to may papanitiday tabanad. Mami, ada dito ni Evelyn. Ima na day tapat patpatang. Mami, mangmangagnak ka di. Masapol sa manan, amaipan ito ospital. Evelyn, nagadayo manan ti turong dagiti matang. Awan lang taawag kan ni Kevin? Awan na ron. Diyak amo no apay. Ay, anyamat kan. Imbag kumamat no ibaganakan ka tirason. Dead mahan nakalagta na kasta. Mabitla na. Sungbatak lang na ito awag ni Manong ni Kevin. Hello, Manong? Hello, Evelyn. Awanan ni Mami. Ha? Natayan ni Mirabi. Natayan ni Kevin ti sapsapulan na. Anya? Nasaya at simbang tagkan, Kevin. Waman, talaga naglivak. At ay Jenny Evelyn. Nakitak Manong. Mabitla. Inaktanawan ni Nanang. Linabsan na natin ni Kevin akas lawan nakita na. Anya mo tunday di pa ng parparigat na kanya. Anya nga tayo ti basol ko na. Siya kung ti umasilag. Nalamit. Agladladin. Gapoy ti ipupusay ni Mami na. Kevin, makipagladin nita. Amo ka nasakit kan ka tinapasamak. Kat... Mabalin ka di, Evelyn. Panawan ak pala. Jak pala kaya't ti makisarita ita. Nasakit ti ipupusay ni Mami. Ngawanak iti sibay na. Sige, maawatak ti marikrik na. Panawan ka pa'y nanood. Evelyn. Ag-awid akong Manong. Kevin, pagawidang ni Evelyn, sipon ng rugi tilamay, adda dito balay. Manong? Apay adi mo kasarita. Manong? Ita, papanawang lagtan, akaslawan ang yaman na. Anyaman, bakla? Nagsakit ka rin nagsasarita, Manong. Si kapay akabsat ko ti mga ibagakan niya iti kastan. Agsarita kayo kang Evelyn. Itamot laan. Dudwatan ito ni Kunti Balay. Kat-awan makangag iti anyaman na pagsaritaan ta. Ita, ibagam kanyak tipod mo. Apay adina kung inawawagan. Adda ka din nang isukatam kanyak. Awan sa bali, Evelyn. Amo matasikalaan ti babae nga inayat ko. Ay ayatan nakadipay wano saanan. Ibagam kanyak tapno amok ti aramidag. Evelyn, awan sa bali a babae iti biyak ko. Ipasigurado ka na dayta. Naamiris ko lahat. Ajak kayat ti commitment. Nasurok ka sa nga pulo at tawantan. Ita, kasta ti ibagam kanyak. Sorry, Evelyn. Awan nga min tulad ti pakinakam ko amang ibagakan ka idi. Saan ka nagpakpakita kanyak iti oray ka anuman? Nasakit ti inaramid ni Kevin, Mr. Lonely. Ngam na amiris ko, ano jak pakawanan. Siyak matla ang tagsagrap, itiriga. Gapo ta nag-break kami kini Kevin, adun ti agar-aram kanya. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo,
Evelyn. Evelyn, pagayam ko, raamak ti kinaturid mo, anang sango, itinagbalin a desisyon ni Kevin. Tuloy lang tatibiyag, uray no nasaktan ka. Kinunam nga do, dagiti agar-aram ken ka, ngamnasken asiguraduam, ajay pangital kam manen iti ayat mo, ket saan na akabutan ti commitment. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Evelyn, iti probinsya ti Quirino. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay parang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lovely, Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkanbyag ita ket naggapo ken ipagayam hana iti San Fernando City, La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lovely. Agtawunak iti 25. May saak a sales lady iti department store. Jasper, tinagan ti boyfriend ko. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Hana. Dito'y drama tayo, Dear Mr. Lovely. Kita ang tiladawan ti boyfriend ni Hana. Saan ka di agwapo? Ay nga, kasla artista. Edited lang day ta picture. Kasan mo nga ibagam nga edited? Kat nagnisig ni Hana dita? Saan nga edited dayta? Talaga agwapo ti boyfriend na. Jack mamati. Apaya saan ka mamati? Gapo, tanangisip ni Hana? Kunakmat nga edited lang day ta. O sige, ibagat ka ni Hana nga iyam amuna kan kati boyfriend na. Sige man nga ron. Numapasamak dahi ta, ilibre na kami ka ni Hana. Oy, nangagod yung pagsarsaritaan nyo Dahito man ang babaita, saan kit din amamati agwapo ti boyfriend mo? Ay, ibagaman kan kwa na tinagan na. Ni Jasper. Ay, kung nagtumot kan ka, Jasper tinagan na. Nagdag mo. Ay, Hana, awagan man kit di. Ada trabaho na. Paumayom dito itong bigat. Tapno makita ni Jessica, apud mo ti ibagbaga. Sika talaga. Pinagrurod mo man ni Jessica. Kasano, ipapilit na kit din awan boyfriend mo? Katbay ang natan-an, kasta ti kayat na apat dyan. Hoy, saan nag-apaabak? Taamok nga da boyfriend mo. Kat ay gwapo. Dahil talakit din, di makiap-apaan man. Hoy, saan nag-amakiap-apaan niya? Ibagbagak lang tipod mo. Bayam nga umapal day ta a Jessica. Ta isuti awan love life na. Kasanomat namin. Super duper toxic ngamin ti ugali na. Asino kumangay ti mangayat ken kuana. Sweetheart, abe akas taon iti panangmingming mo kanya. Adda ka di rogit iti rupa? Oo man. In love kan sama tunay kanya kon. Dakas ka di. May mayat manan Mas dawag lang. No apay anak ka dudita ang nagpipintas sa babae. Ngamsyak pa'y laang ti inaram mo. Imbagak matankan ka. Asaan a kinapintas tikit kita iti babae ngayon nakayatan. Di ugali tinapatig kanyak. Oo, kaya. Kan may say, para kanyak. Sika ti kapipintasan a babae. Di nakman bulaan na kasta. Pudno ti bagbagak, sweetheart. I love you. Laglagi pam dayta. Awanin ti sabaling ay nakayatan. No di si kalae. Hello? Hello, Ana. Ayan mo. In-text ko matkan ka nga taag dito restaurant.
kadwak ni Jasper. Kaya, apay nga maawag ka? Pinag-order na iti makan. Ada ijeruar, adamot kasarsarita na. Ha? Kaya't masawan? Pinanawan na ka? Jak amo no asino jak kasarsarita na. Nagbayag na kang sarsarita. Ay, kiting kaayabanan ka. Ibagam, orderan ti ka ng niyo. O sige, inak ayaban. O sige ha, awagan ka tumanan. Bye! Wen, naskan nga kita ta iti personal. Jasper, na-orderan na iti makan. Bye. Dapat aramide. See you. Asino di kinasarita? Nagbayag kayo ang nagsarita. Ay, di barkada. Ala, ginta manganan, sweetheart. Hi! Hello. Good morning. Good morning. Sige, mapanang payag tayo niyan. Sure. Ay, daman pa anak kay isang na iya babae. Nag-good morning pa'y kanya. Karkar na. Good girl nga tan. Good girl? Ay, awan lat amukon, ngagbalin a good girl, day a babae. Nakaisang itay si Mangbuta. Uray siya, inisuman nakmet. Kaya't nag-good morning. Nga, saan na kasi mong bata? Taamok a plastic day ta babae. Saan ka di abawal di cellphone na madama ti trabaho? Katmuan talaga ang abawal. Apay nga rin nga usar iti cellphone ni Jessica. Ay, day tangaron ka ti karkar na. Napigsan ka ni iti bossing. Ay, kaanong nga awisan ni Jasper dito ay tapno makita ni Jessica? Ibagak pa'y kan kuha na Paumayaw mo na dagos. Tapno paapalan taman day ta babae. Jasper, kasano tangag sarita? Kaday damat agrep-reply kadag iti message di ta cellphone mo ter aramido. Ay, idulin ko man lang ti cellphone ko. Unusan, i-off ko. Tapnusan ka nga reklamo. Asino nga min ayan ita ka-chat-chat mo? Awan, barkadak lang day. Embes ko mga aginjoy ta, iti ka data dito'y park. Huwag ngagpaisan niya. Nagmayad dito'y park. Nagpipintas dagiti sabong. Kas kapintas mo. Apay ngagmisod ka. Di ka matanagan. Saan ka nga isukat iti sabali? Mabalin ka di nga umay naktudagasan iti trabaho intun bigan? Anya nga oras? No, agawid kami Amo mo ti oras ti pa nag-aawit mo? Una, tayo talagayan. Orayan ka. Kadnas kan amasapa ka nga umay. Yes, ma'am. Yam amo ka kadagiti katrabaho. Ay katnas kan nga ron nga agpurmaan. Tapno saan ka maibabain, sweetheart? Anyangay. Ayan nga iti boyfriend mo. On the way ka nun. Ay, sigurado. Makiktuplay ta Jessica no makita na ti boyfriend mo. Sikamot. Umapal kunagkuma. Sikamot ngamin. Dagulit ka. Isong aramidat man langan ti bagbagam. Katmo na. Tauray siya. Kaya't kumat makita iti personal ti boyfriend mo. Wen anya? Picture lang tinakakitaan kan kuana. Ay, Jack manamukan ka. No apay asaan mo i-post iti Facebook. Saan ko nga ugali ti agi-post iti Facebook? Ha? Isudaytan! Ay na! Guwapo talaga! Isudaytan. Asit kanta. Jasper, nasaya at tadakan. Hello! Siyak ni Joanne. Siyak na ni Jasper. Kat iso ni Jessica, ti katrabahuan mi. Hi, Jasper. Ha? Apay anak kiktot ka, nakakita ka ni Jessica, Jasper. Agam amo kayo? Wan, agam amo kami. Agka-chat ta, saan ka di? Ha? Anya ti mapaspasamat ditoy? Sige. Mapana ko. Jasper, urayin na. Jasper! Ay! Anya ti inaramid mo si kababaita? Baso mo. Apay namin ipaspasikat yung kanya. Di inad ko iti Facebook. Nag-chat kami. Ita, da kami, anya.
Anya? Ay na, ipungot kan san. Aga-agaw ka iti boyfriend. Wene, basol ko. Ay, bagak namin tibuan nagan ni Jasper ka ni Jessica. Kudyak mo tiyong pagarot na i-chat na. Isugayam di ka chat-chat. Kan kain inawag ni Jasper, ija restaurant. Dahil toxic ka babae. Uwan. Mapagsisilpo kong lagi ti paspasamak. Ay, basol ko. Siya tumot ngamin. Ay, onay kan, Joan. Ay, diyak man na nagpampanunutan. Hana, pagkawanan na kumaan. Please forgive me. Kumusta nga iti trabaho, Hana? Ay, makabanog, dagmalmalum anak takder nana. Idi pa'y gamin nga ibagbagakken ka, ang narigat ti agbalin a sales lady. Oh, anya nga ita. Marik namon dirigat na, taaddan varicose veins mo. Mon nga. Balbalakadan ka iti rumbang nga aramidam. Ngam di naktumot ikaskaso, anak ko. Pangalakay ko mga iti pag-eskwela, nana. At damot-damanan mo amang gastos ka. Panununtok pa'y Nagadaw ti mabalin mo ang pag-eswilaan dito lugar tayo. Di mo ko na nagbakbakat kalatan nga ag-sales lady. No addan ton edad mo, awan ton ti mayat amang alakad ka. Mayat pa'y laang ita at umig ka pa'y. Gamin ton bakat kan. Apay, agtak-takder ka kadipay nga agay-ayab ka nagururay iti customer. Iso nga agpanunot ka na imbaghana. Di mo sayangan, tinapintas agundaway. Girl, pag-iistoryaan da dito entero at department store, tinapasamak edi na minsan nga aldaw. Anya? Isumat lagayam akita-kita handak lagi tidak duma sales lady. Kat amuklatan, aday Jessica tinangis istorya. Toxic at talaga da itchay ang babae. Amok nga uray siya, kat pirpirjan nakmet. Kaya't nakmaikatan iti trabaho. Uray sika? Ay, so pampanunutek. Agresign na klanya. Agresign ka? Kat na. Apay pa'y lang agbayagat dito. Kat puro na toxic dagiti katrabahuan ta. No, agresign ka. Agresign nakmatan. Ay, di ka man nagsawi iti kasta. Pagadalan dahak damanan ko. Awan plano ko nga agadar. Nang plano ko nga gipatak dari iti beauty parlor ko. May mayatan tabos ko ti bagi. Agdesisyon tan alaing bag. Agresign ka kadi. Agiddan ta? Aman no makadlaw dagiti bossing ta. Kat maan ano ko ma? Kasano ni Jasper? Saan naman nakasarsarita ni Jasper? Nalabit. Kayat na ni Jessica nga miti siya. Anya? Bayangan. Nasakit tinakon ko. Ngam awan maaramida. Tanatagi ko ni Jessica ti puso na. Ay, agpapada amin alalaki. Isukat ajak kaya ti makiayan-ayat. Gapoy ti dayta arason. Nanan, agin rola kon. Ha, anya ti kunam. Agiskwela kon. Ngam nasken ang tulungan na kiti kastos. Ay katwa na anak ko. Ang kasanon nga di trabaho. Agrisay na kun Dua kami ka ni Joan agayim ko. Nasayaat ma. Broken hearted akpay namin ita. Kasano ang broken hearted ka? Ay, insukat na ko ni Jasper iti sa bali. Ay, hindi pailaan ngamin. Amo ko nasaan ang mapagtalkan na dyan lalaki. Nangisukatan na ka. Katrabaho akmat lang ang nana. Ay, uunay mo't daytan. Nasaysayat nga umadayo ang kadagiti toksik at tao, nana. Idi pa'y kumaga inaramid mo dayta, anak ko. Ay, mamiss ko dahito yung pagtrabahuan. Promise. Oray siya mat Manuman atawan ang nagtrabaho ta dito eh. Ay, inananusan ta na oray basit to sweldo. Ni Jessica dayta umasidag. Anya nga taman ti ibagana? Apa yan
saan kayo? Agiskwela kami. Gapukan ka? Toxic ka namin. Anya? Bayamon, mapantan. Hoy, tinaklapdan hana. Kaya't kula nga ibaga, ti sakit tinakam ko iti daytoy a babae. Anya sakit tinakam at may bagbagan? Hoy, tamagang pailaan. Kat inagaw mo ti boyfriend ni Hana. Nalipahata mo? Ajuan, gusto daytan. Pudno mo ta. Aga-agaw ka iti boyfriend. Saan ka atutupan? Taado ti tao. Kanjak kaya't amay katak iti trabaho. Ngam kukwak kita ni Jasper. Mayat kayo man, wan mo saan. Siya kon ti baro a girlfriend na. Kunaklo asilo ti agda dito'y sa alas. Si kawat gayam Hana. Rabiin, apay asaan ka pa'y maturog. Agin inkodak pa'y lang iti project ko, Nana. Kanayon kan samot ng gagpuyan. Kumutong kan Kasapulan nga agadalak animbag. Sayang mo ti kwarta, agas gastusan nyo para iti pa nakaadal ko. Kasta ti kayak ko amang ngagagkan ka. Naskan alupasam ti panagadal mo. Ikarkarigata, Nanan. Ay na, Hana. Dandanin ti graduation mo. Siya to ti mang make-up kan ka, Mabaling ka di asaan. Papintasan kan to iti kastaunay. Ay, gayam. Nadamag mo ka din. Nakiasawa ni Jessica. Sino tinangasawa kan ko niya? Ni ka di Jasper? Mamartag sa kalugaran da. Saan damat kat abimayag ka ni Jasper? Kat, kumusta ito ni Jasper? Awan mo tandamag ko kan ko na. Asino kumati at dadamag na kankwana? Bye-bye amon. Adumat ditang agar-aram kan ka. Ngam, Jack, agapura ang makiayan-ayan. Agor no makpahing iti kwarta. Correct. Tati ayan, saan nga inapuraan? Kalpasan ti panaggraduar ko, nakastre ka adagos iti trabaho iti dakkel akumpanya dito'y Manila, Mr. Lonely. To'y pagayam mo, Hana. Hana, pagayam ko, nasaya tinagbalin a desisyon mo, anang ituloy iti panagadal mo. Nasaya at met, ta imadayo ka, ta iti dayta nga inaramid mo, swerte, ti simmang bayken ka. Ala, sapay la ko ma, tag nanayonan, ti ragsak mo. Bueno, papagayam, ingkay nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Hana, iti San Fernando City, La Union. Tampok dito'y drama tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kinin surat para iti radyo ni Elena Anudo, kiniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.